Mas naging buhay ang mayor ng mga tinampo sa syudad ni Legazpi. Huli sa festival parade para sa selebrasyon kan National Arts Month kasuudma. Pinuuna ng parade sa Bicol University grounds, pasirig sa mismong venue sa Hampang kan Legazpi City Hall. Sa selebrasyon, ipinamalas naman kan kada partisipantes halis sa manlain-lain na eskwelahan at sa indang pinagandaan na performance. Ang estudyanteng si Princess kan Cabangan National High School, ugma asin ipigpapasalamat ang oportunidad na ipigtao sa iya. Asin sa iyang group nga ni na makapag-perform asin maibidaan sa indang tibay sa pagbayle. Nakaka-overwhelm po kasi hindi kami makapaniwala na nakapag-perform kami with yung mga mag-run nga po baga. Tapos sa ganito karaming tao po. Iyon. At the same time, we're so feeling blessed po kasi syempre big opportunity kasi first year tapos nakapag-perform kami. Nangenot sa pagtiripo na namakan syudad na si Alcalde Pido Garbin Jr. Ugmaman siya sa trayumpo kan aktibidad na primerong beses pa sanang nagsikad ngunya na taon. Bilang inyong itinalagang alkalde ng lungsod ng Legazpi, binabati ko kayong lahat sa pagbubukas ng National Arts Month, Legazpi Arts Festival Year 1. Sa araw na ito, ating ipinagdiriwang ang ani ng sining na nagbibigay diwa at nagpapalakas ng damdamin sa ating mga puso at isipan. Nurturing local artist creativity for community progress and development ang naging tema kan selebrasyon. Nakatuwang man sa nasabing aktibidad kan LGU Legazpi ang Legazpi City Schools Division Office. Isa pong pagkilala at pagsaludo sa ating local government unit ng Legazpi na patuloy na pinapahalagahan ang pagkakaroon ng pagkilala sa lahat ng uri ng tinatawag natin na anyo ng mga tinatawag na arts. Ang mga paaralan ay palaging tutulong, gagabay, susuporta para pagyamanin natin, payabungin natin ang mga iba't ibang uri at klase ng arts. Mientras tanto, obheto kan selebrasyon na may preserba asin mabistuhan ng talento kan mga estudyanteng Legazpeño pag-abot sa arte, nadakulan ng gada na idadarang ambag sa pag-uswag kan syudad sa dapit na panahon. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Angeline Dagta.